Ningkan 125 kepleng Sarsing Teron Langkung Habe birth anniversary jasemet pini 7 February dak Council Branch Secretary Theng Rong don dopamulon jasemet an kecho program angdeng ke lason dun. Paklang ma wala puni nonat an keron kebak. Kepon molo sini paklang wala pun. Jasemet non an kecholo jasemet meeting judet pen non. Ya, just an tili non puni nonat kecho an kecho. Ya paklang madai pala si. Nangtum neli YouTube channel along subscribe kre lang subscribe tha, like tha, comment tha. Ya paklang mon pala si. Pini si program po arlo ta. Paklang program bobom la. Tanglo. Sarsing Teron Langkung Habe birth anniversary Hamren Branch Secretariat along Karbi Anglong, West Karbi Anglong Press Media Forum President dak neli along to anchol alangli dak tong media korte atum alangtum all media partner dak media highlight dun alangtum choro lo jasemet pini 125 birth anniversary of late Sarsing Teron Langkung Habe. Oga thu cho neli thelo lo korte. Lasi jasemet dak branch secretary alongsi non program dopon dong pusi. Puni ra paklang mon po. Ako la ancholo ma? Oh, kado. Oh, oh, han. Dei. Lang lang po. Puni ta ta. Dei, ni tuan do. Lang ho. Koi chom. Oh.